Awal oleh seorang anak yang merindukan masakan rumahan ibunya. Bertahun-tahun lamanya dia berkelana mencari tempat yang bisa memberikan dia kehangatan yang biasa dia rasakan ketika makan masakan ibunya, tapi tidak berhasil menemukannya. Dari situlah muncul mimpi dan ide untuk membangun suatu tempat di mana tidak hanya dia yang bisa memenuhi rasa rindu itu, tapi juga bisa memberikan kehangatan yang dia rasakan ke orang lain juga melalui masakan rumah ibunya. Mimpi itulah yang akhirnya menjadi fondasi terbentuknya restoran Bima ini. Bagus sih. Kayak ini ya signaturenya.